Maikai EPF-ko nigen ba company-o ka·genchim ong·ode ba government-o ka·genchim ong·ode ino nina man·aigen. Iano EPF government dot ian, ia government.in gipao type ka·aibo iko, search ka·aibo. Ja·manode member passbook-ko ka·aibo. Ja·manode nang·ni UAN number-ko bi·gen, password-ko bi·gen. Anga donganigimin, save ka·e donanigimin donga. Aro minus, nang·ni biming sokbagen, UAN ID gimik sokbagenok. Aro iano iako select ka·na nanggen. Please select member ID inggipako. Ine ka·mao ka·bo. Inode view passbook new year ia donga. Aro ia ka·magipako nibo. View passbook or full inggipako. Nikaiaha nang·ni total amount, ia gimikko nikaia, balance, ane pension-koba nikaigen na·a, ia pension baita baita card ka·a iako nikaia. Da·osa, iasan da·alni video-de, pilakkon mitela, saoba EPF nina chingja ong·ode, Google, Chrome browser-chi ra·emna, epfgovernment.com inemina search ka·emina niataibo. Iasan da·alni video-de. Pilakkon mitela.